kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngay. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Pudno ka day, tibang mangag ko asayang gusang, anak kaw. Anya asayang gusang, nanang? Sugalan ka no magayam tinigosyo da na umi akalugaran tayaw. Ay nawaw, sugalan? Asino mo tinakangaganyo iti day tananang? Iso nga raw ti agdinamag dito'y lugar tayaw. Restaurant ka no day jay nanang, da kayukit dimot. Saan ka pa'y asigurado iti ibagbagam mo? Sikat ti kapitana dito'y lugar tayaw. Iso arumbang laeng nga. Ay nananang, restaurant nga ro day jay, anya kayo laki din aya. Dagiti kalugaran tayo amismaw ti mangibagbaga sugalan dayjay. Restaurant dayjay kunak lang arudon. Ipilit yu pa'y laeng mat asugalan. Una yun aya, di kay makaaw-awat mat nanang. Naa, apay ang makaungat ka ngay. Agsal salud sudak laeng mat. Kasano kat dagulit kayo mat. At dala nang agyo, patsyan yung matladagosang. Nananay, aglipas ka manon si ka Roger. Ada kayo kayon dita, nanang. Anyat aramidan nyo dita. Di mo makita aya. Ay kwa, nanang. Sa dino ti papanam Ite gayem ko, nanang. Da kayo gidimat. Sa dino manan ti papanan nyo iti gayem mo. Di ka mo't matatao dito'y balay. Awan mo't lang aramidak dito, oy. Di ka kidi manggad mo. Adda nga rod na patig apag namin, nanang. Ay nawaw na patig ko nam ngam di mo nga rod maibaga no sa dino. Basta da. Saan mo ta masapul ang maamuan nyo? Hinton kwan, agsapan tumanan ti panagawid mo. Di bali ata sa anak mo tin nga ubing. Kabailak ti bagik, nanang. Orayan niya nga oras nga gawid ak. Agpudno ka man kanyak si ka Roger. Iti sugalan ni Naomi manan ti papananyaw, anya. Nagadulagi da sa ludsod yun na ya. Sige, nagrubuat ako. Hello, Kapitana. Sa dino tayan mo itanaw, me? Adaak dito'y balay, apay ka day. Masapul nga agsagana kayo. Ay nawaw, anyat kayat mo asawan? Agsagana kayo, taag dinamag dito'y lugar tayo asugalan ti negosyo yung. Anya? Nasken nga agsagana kayo. Tamangan no adda ag surprise visit. Anyat ibagbaga dagiti tattao aya. Agsal sa lutsod da nga rod kanya. Ngam di ka madanagan, ta restaurant timbaga kadakwada. Uray ni nanang, dagulitan nakmuteng. Okay, di ka madanagan. Everything is under control. Sige, aramidan nyo mat nga rod ti kabaalan nyo Tanumadoktalan dati putno, nalpas tayon. Wan, kas nakunak itayan. Everything is under control. Aramidan mi ti kabaalan may. Aramidan nyo mati pagrebangan nyo. Iti kasta awan ti rumso aparikot. Nanang, pautangan nakman. Pangalaak kumangay iti ipautang ko kun ka. Alakit din, nanang. Amok nga da iduldulin nyo akwarta dita. An-anom nga minti kwartaya. Naabak nga rod idirabi Kasapulak man ti pagpuunan. No kasta, nakisugal ka manen iti ayan danaw me. Ha? Di ka aglibak, taamok asaan apud no apanganan dayjay. Ni nanang mo't. Ayawan mo nanak ko, naulaw kamutin iti sugal. Dadaalam kit din ti biyag mo, gapulaang iti day ta sugal. Pautangan nakit din, nanang. Sayang ti oras Anyat amo tayo. Amangan no ita arabi imot ti panagsurtek. Numapasamak da ita. Awan sa bali ang mairanod no di da kayo mutlaang. Kasano no maabak ka, di sayang manen ti kwarta. Amo ka din ni kapitana ti may papan iti sugalan danaw me, maray. Pudno nga raw ti agwarwaras adamag, mari ismay. Talaga asugalan dayjay? Wun mare, isumot ti papapanan ni Roger nga anak ko. Ay nawaw, sugalan mo lagayam. Ulbud dayjay a babae.
Nupod no a restaurant dayjay. Apay nga rod nga ado ti mangibagbaga asugalan kanaw. Wen nga rod. Sa anak pa'y ngamin anap-napan ijay ka. Uray siyak mare. Dakkel siguro at ibingay dagiti opisyal dito'y lugar tayo iso akasta. Maiparit ka no ti sugal. Ngam addalat tamot ka di dagiti gambling dens ama kuna. Kasaritak tumanan ti anak ko maray. Wen maray. Ibagam ama pandangamin kitaan tapno ammo damod. Tapno aksyonan damlaeng ah. Wen maray. Kasta ti aramida. Kunak tumat. Agswerte akita rabi. Agawid kan? Ha? Aywan tata. Agawid akon. Ay, mabit man lang, Roger. Apay ka diya. Ti balatok ngay. Ha? Dakkel ti pangabak mo itay kay. Mangibingay kamit ah. Di mo bukudan ti grasya. Saan ang mabalin, di kasta ka panunutaman niya. Imot kamit gayam no kasta. Apay ngay bagam ngay mo tak. Musikamot ti mga bakit sa anak mo ta dumaw-dawat kang ka. Uray piso. Ah! Apay ka. Apay dumanog ka eh. Day ti para kin ka. Nya, lumaban ka. Naturad ka. Saan na yan? Sige, lumaban ka! Wen, umayan. Asino ti mawag? Dagiti tanod kan kagawad nanang. Ay nawaw, anyat na pasamak aya. Nagaapa da kano iti ayan danaw mi. Asino ti nagaapa? Da Roger kano. Mapanak man tamapan ko ida kitaan. Kabaalam nga raw ti aganawa. Basta mapanak nanang. Saan mo't amabalin abaybay ak dagiti tanod kan kagawad ko. No daduma kat saan nga agbutang dagiti kalugaran tayo kadakwada. Agan-anad ka nga ro di jay. Wen nanang, amok daytan. Saan amasapol apalagi panak ta amok ter aramida. Mangibabayin kalaunay si Karoger. Iti anya aga po adanugam ni tatam imong. Ay nawo, iso mo tinagirugi nanang? Iso tim mo na. Bimalas ak lang mo. Panagkunam ka day kat nasaya at tikas jay nga inarabid mo. Ni nanang mo. Self-defense lang tinaramid ko niya. Day tasugal ti pag-aapaan niya. Ha, naimbag kumamat no bumaknang kayo. Saan mo't nga rog? Nangabakak itirabiin nanang. Manungay. 5,000 only. 5,000 lang. No panunutem ang nasayaat. Kat dakdakkel pa'y tinaabakan ka. Ngam ti inabak mo idirabi eh. Lugi ka latamo. Tinapatag kat napadasak mo tinangabak, nanang. Ay, jak amukan ka, Roger. Naimbag abigat mo, mare. Nay, si kamot gayam imong. Sumrag ka ah. Nagyamanak, mare. Ada ni Roger. Nakaturog pa'y laeng. Adda masapol mo kan kwa na. Kaya't kulaing tagkid daw iti pamakawan ken kwa na, mare. Basol ko nga ben. No apay anagapa kami iti dayjay arabi eh. Day taas sugal ti pakadadaulan ti biyagyo kunak tumag. Huwin nga raw. Namin ano adaras matan anaabakak ijay. Aywan gayam, pinitsuran nyo kuma at isugalan ni Naomi. Anya? Ibagbagada ngamin a restaurant kano dayjay. Palusod na lang dayjay kapsat. Sa na restaurant dayjay. Sugalan ka day. No may papanmot iti ebidensya. Awan, ti video no litrato. Tabawal ti ag cellphone na da kami ijay. Anya? Amok ata ijay matayuyang to. Amaw nagiti masiknan ti may papan iti dayjay sugalan kapsat. Agin di di amaw dalang. Dakil siguro ti kickback amal alad ah. Kunak tumag. Mala, mabitla ang tariingak ni Roger. Tapno makapagsarita kayo adwa. Kanyat masapul yaw. Kaya't kulaing ti personal nga agkid daw iti pamakawan ken ka. Pasensya kan iti naaramid ko. Bidot ko dahi jay baraw. Awanan day jay kanyak. Pudno ka dahi. Napakawan na kon baraw. Wen, napakawan kan tata. Ay, agyaman aklaunay no kasta. Kumusta si sugalan ni Naomi? Diyak man naman. Amang nagmulta dagi jay. Babati ka. Uray illegal. No adda dagiti masiknan amang protekta kadakwada. Talaga anarigat akalabanay. Nakaawag ka mat. Makaparurod dagiti nagsusugal idi na minsan arabi eh.
Apay ka, day. Una, ta viral matin ti negosyong gapu kadakwada. Anya? Nagado ti kumontra kada tayo. Ado dagiti content creators amang ipupos asugalan dayjay. Ay, una yan. Apay ang makibiyang matdagita? Sigurado nga adda agimbistiga. Isungag sagana tayo. Wan, adamat kit di props mi ditoy. Nasaya at mat nga rod nukas na. Saan amabalin ama amuan da asugalan dayta? Ta sigurado ama ibabain ti barangay tayo. Wan, di ka madanagan, ta saan ko nga ipalubos ang mapasamak dayta. Anya ti pudno ana pasamak imong nadamak ko nagaapa kayo idi napalabas nga aldaw. Gapu iti sugal, kabsat. Nukas ta, pudno tinadamag kaw, sugalan dayjay. When may Kunak tumay. saan may tapod no restaurant when no snack house dayjay, kabsat? Rason dalaang dayjay. Amaw lagi ti masignan. Ngamjak amaw no nyat aramidin da. Una yan ti kastoy ang mapaspasamak. Kasaritam ti anak mo, kabsat. Iso ti kapitana dito lugar tayo. Addaan mo na dayjay. Agul-uli maglaing. Tunggal sa ludsudak kat restaurant kuna na nga main. Agin di mo, may tamay sa. Da siguro bingay da. Iso nagbalinda a bulsek. Amaw, anak kaw. Saan ang maiparbang nga agbalin ka abulsak iti mapaspasamak dito'y barangay tayaw? Ay nawaw, apay ka di ayananang. Ipilit yu a restaurant ti negosyo ni Naumay, ngam saan magayam apud naw. Asino tinangibaga kada kayo, nanang? Asino kumapay, dagiti kalugaran tayo nga agsugsugal ijay Anya? Apay, ada ka di itadda abingay mau, iso akas taunay ti panangisakit mau. Nga oray no illegal mo, tiar aramiden da. Ay, awan No kasta ka raw, aramidam ti maiparbang. Di mo kanunungan ti dakas nga aramid da. Di yung ibaga a restaurant ti negosyo da. No ti pudno kat sugalan magayam. Kilo ti kasta nga aramid ti may nga opisyal anak kaw. Nagadulakit din nga ibagbagayo nanang. Agawa ang tisumurek, ta mga no aday makakita kang kakapitana. Napatagti bagakin ka, Naomi. Anya day ta aya? Adda agimbestiga si kang. Amo kun ti maipapan iti day ta abanag. Kasano nga rodan dayta? Saan ang mabalin ang mairama na? Di ka madanagan, tagimatang kami iti props. Props? Wan, sakbay nga da umay aginspeksyon, mairwar dagi jay, iti kasta kat panunutan dagi ti tao a restaurant day jay. Nakasaritam ka di dagiti masaknan? Dagiti aginspection? Nalpasan Ada ti amok nga agtrabaho iji munisipyo. Isu nga awan nga rut ti pagdanagam. Awan pagdanagan tayo, tanalakalaang amalusutan dayta, no adda kwarta. Asino dagi jay limabas? Tagitag inspeksyon ita ang danaw minanang. Nasaya at mat no adda mapan mangkita iti sugalanda. Illegal mo tikas jay nga aramidin da. Ngam sigurado ang nakaset up dagi jay nanang. Anyat kayat mo asawan. Nubak nang ka, no adda kwartam, mabayadan tilintag nanang. Anya? Amo ko, no anya ti resulta da itang inspeksyon. Ado dagiti content creators amang panagnak asugalan dayjay. Aduda, ngam kasano amatiliw dagiti illegal ti aramid na, no adda tinangato at tawa mang protektar kadakwada. Ay, sapay la kumata saan ang mapasamak ti mapampanunot mo, anak ko. Sapay la kumata rumwar ti pudno. Nakita ti report dagiti pulis. Kat apay akas jay, kapitana. Ay, kwa? Ay, nakapitana. Amaw, no anya ti pudno tay jay ti ayuyang ko. No anya ti in-report dagiti masaknan, iso dayjayon. Amo yung mit asugalan day jay. Apay di yu aksyonan. Anya ngay ti maaramid ko dita. Bayan tayo dagiti masaknan ang mga ramid iti trabaho da. Narigat nga paiso tagtalik kada kayong opisyal. Amaw nga amom asugalan day jay. Agul-uli kayo laing ngamin. Manaw timbayad na kada kayo ay kapitana. Ay nasaan asyak ti pagsasawam? Tasyaklat ta ti kapitana ditoy. Wen, si Kamet nga may. Makapakatawa lang. Tanagbalin kayo mo't abulsikan. Roger,
Nakitam ti report dagiti nag-imbestiga. Nabasa kong data. Restaurant ka no, mat. Makapakatawa ba? Luklukun da tayo. Kit amu tayo tipod na. Nakunampay tata. May samot da kita masaknan. Isu damit laing ti numero 1 amang lablabsing itilintag. Nakunampay. Adaw kadag iti kalugaran tayo ti makamoy ti pudno. Uy nga raw. At dapat na naipos a video kin litrato. Madlaw asugalan day day. Ngam no ape akas day karo ti resulta ti inspeksyon da. Dakil siguro ti bayad da. Nagadumot din ti ipupos dagitoy a content creators kuno. Apay ka, day. Kunaklakit din no nalpasan ti issue iti day tasugalan. Anyat ko nam. Ah, ay iko na nang restaurant ko na kuma. Di ka naglibak, tanang ikaw. Amok nga amom ti agpaysaw. Ngam apay nga agul ulimak ka. Saan mo't ananang? Da kayukit di mo't. Amaw dagiti tattao ti pudno, anak ko. Saan nyo ang mailibak day ta? Tadagiti nakisugsugal amismo ti mangibagbaga asugalan day jay. Adda ka da kayo day tananang. Awanan, katkatawaan da kayon dagiti kalugaran tayaw. Ayawan bibiyang ko. Ali agbalin kamit abulsak. Day tanto ti pakadadaulam dito'y lugar tayaw kunak tumay. Adda di tananang. Anya ngay ti maaramida. Saan pa'y anala daw ti amen? Aramidem ti maiparbeng anak ko. Saan kumaada kayo nga opisyal ti numero 1 amang labsing itilintag? Takasano nga agtalak dagiti kalugaran tayo no kasta ti aramid yaw. Ha? Saan abulsak dagita at tao anak ko? Adamot ti matakan lapayag da. Ammo da ti mapaspasamak iti aglawlaw da. Saan nyo ida kontrolado? Isu apa nga asem, ta ilintag mo ti kamaling aramid mo. Ikam iti leksyon day di anaw may. Ay, nawaw! Daytoy ket may samanen a palagip kada tayo. Apilyan tayo kumati agaramid iti nasayaat. Kang runaan iti amin, surutan tayo tinalintag adalan. Aramiden tayo dagiti bambanag a makaayo iti imatang ti Apo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.